Táirde war géad fáilte tá mission seo arís agus tá de breanú ar cluiche Udar.ie. An cé cluiche eile ná Monopoly! Níl éon áras ach go bhfuil Monopoly ar ceandas na cluiche board is mó aitheanta sa domhain agus ba é Glór nGael a dul sin céad leagan Gaeilge den cluiche. Taistil timpeall na hÉireann in éon láháin, ghlach páirt, síl, gasta, lastrach, de díal agus ceannacht, tithe móra, óstán agus talamh. Cuairdaí na hátainna is luachmhar, tá idir átainna staranna, gnéithe nádúra agus na cúige ar fad le ceannacht. Mar áir sprí, cruthaí Monopoly golóir deisna a daoine bheith caint as Gaeilge. Tá Monopoly ornach dó siúil os cín 8 mbliana d'aois.